Hai guys, hari ini aku ada unboxing lagi. Ini dari MF8 dan apa yang aku akan unboxing ini adalah Grills 2 Cube atau Grills 2 Cube. Nah, jadi ini agak sulit membukanya dari sini. Kayaknya aku harus buka dari bawah. Nah, akhirnya aku buka dengan sedikit tekanan. Wow. Jadi Rubik ini benar-benar super keren. Jadi aku akan buka dulu ya guys, plastiknya. Aku benar-benar terkagum dengan Rubik ini. Wow, sangat keren guys. Bentar, ini bukannya dari mana ya? Oh, dari sini ternyata. Nah, tuh, kebuka akhirnya. Nah, jadi aku akan mencoba first turning, apakah Rubiknya enak atau enggak. Nah, oke. Jadi Rubiknya ini agak gimana ya, kalau dijelasin agak kasar. Dan juga ini sebenarnya Rubiknya lebih gede dari yang aku pikir. Nah, jadi seperti ini. Jadi kita dapat memutarnya di sini, dan juga di sini. Jadi warnanya bisa berubah kemana-mana. Oke, aku tidak mau acak ini dulu karena Rubik ini sepertinya terlalu sulit dan aku akan mengacaknya kalau aku terheran. Dan ini wow banget. Ini ada corner tips yang kecil, yang besar, dan juga yang dapat di acak seperti ini lagi. Jadi warnanya dapat terucak-acak kemanapun juga. Sepertinya ini akan menjadi Rubik yang sangat sulit. Tangan aku berminyak karena mungkin ini baru out of the box. Jadi loopnya masih banyak, atau kira-kira menggunakan apa ya? Tidak tahu lah. Yang penting sangat-sangat berminyak. Dan juga ini sepertinya putarannya seperti ready. Kalau aku memutarnya seperti ini dan juga seperti ini, lama-lama akan menjadi seperti ready. Tetapi kalau aku memutarkannya di sini dan memutarkannya di sini, itu akan menjadi sangat-sangat hancur. Nah, waduh guys, tadi aku lewat mana nih? Waduh, jangan-jangan kacak lagi. Oh, enggak, ada di sini. Nah, akhirnya enggak kacak. Jadi aku masih memikirkan beberapa waktu untuk mengacak ini. Akhirnya beres juga. Udah beres nih. Bye guys, cubing is fun.